Lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ama zik, ama tura. Am akken teẓram irkelli, tameṭṭut n Leqbayel tufrar di ṣṣifa, d tabaḥant. Dɣa ma terna iselsa-agi n Leqbayel, d ayen kan i d aggur mebla zzux. Ɣef ddemma n wayagi, nerza-d ass-agi ɣer yiwet n tbaḥant yettxiḍin tiqendyar-agi n Leqbayel, ama n zik, ama n tura, dɣa terna-d ccbaḥa i tullas d teqcicin. Azul fell-am a Yasina. Azul. Tanemmirt imi ɣ-d-teldiḍ ass-agi tiwwura. Ɛeslama-nwen. Tanemmirt. Llant yid-neɣ daɣen teslatin-agi timecṭaḥanin, tibaḥanin, tisekrin-agi. Azul fell-akent. Azul. Amek isem-im kemm? Lidya. Lidya, i kemm? Maysan. Maysan, d iṭij. Ilaq ad nsemmi s teqbaylit iṭij. I kemmini? Malak. Malak. Tella yid-neɣ daɣen xalti Ferruǧa. Azul fell-am a xalti Ferruǧa. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Tanemmirt. Aql-aɣ nusa-d ɣer txeggaṭ-agi, d taxeggaṭ lɛali, tbeɛ lecɣal n zik, tiqendyar n zik lɛali. Seg wasmi tebda lexyaḍa, aql-aɣ ɣur-s akk nettxiḍi. Tanemmirt. Tbeɛ ḥaca tajaddit. Tajaddit. Tajaddit-nneɣ. Tanemmirt. Tella yid-neɣ daɣen xalti Malika Maẓuẓi, yak? Azul fell-am a xalti Malika. Azul, azul, ɛeslama-nwen, leɛraḍa-agi. Merḥba yes-wen. Tanemmirt. Ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Yasina, imi tettxiḍiḍ akka tiqendyar, ama n zik, ama tura. Anta deg-kent i izemren ad ɣ-d-tessefhem ɣef tqendyar-agi nettwali akka ɛelqent dagi? Ay adra d tiqendyar n zik-nni, neɣ d tiqendyar n tura, neɣ d tiqendyar n zik, yella ciṭuḥ deg-sent n ubeddel i wakken ad walment taɣerma n wass-agi? Cukkeɣ d xalti Ferruǧa kan ara d-ihedṛen ahat ɣef wayagi. Azul fell-am. Tiqendyar n zik atan tuɛert, zik xeddment timendilt-agi, xeddment lizar. Ad ɣ-d-tesfehmeḍ qbel a xalti Ferruǧa, i tsemḥeḍ taqendurt-nni tamezwarut yellan akken ɣur-m a Yasina, wehhi-tt-id. Tagi. Tinna, d acu-tt tqendurt-agi? Tagi d lizar. Lizar i s-qqaren? Ah, lizar n zik, rnu tamendilt. Akka i ttlusunt zik? Zik akka i ttlusunt, ah. Ay tsemḥeḍ a xalti Ferruǧa, am akken tcuba ciṭṭaḥ deg icawiyen, neɣ xaṭi? Ah, tagi tcuba ciṭṭaḥ di llebsa n icawiyen. Tagi tcuba cwiṭ. Dagi ara teẓreḍ belli Leqbayel d icawiyen d atmaten, d imaziɣen irkelli. Ad nuɣal ar tagi daɣen, xalti Ferruǧa, tagi cukkeɣ n zik n tura. Tagi n tura. Mačči n zik, cukkeɣ-tt. N tura, d taqendurt n jidda, taqendurt n jidda. Modifiée, d tidak d-yuɣalen aseggas-agi, Yasina. Aseggas-agi. Tagi, d tagi umi qqaren rruba d leksiwa. Tagi d taqendurt n ṣṣeḥ n zik. Meɛna leksiwa, ma d tagi, taqendurt iwaquren. Tagi d taqendurt n twaqurin. Twaqurin. Ay tsemḥemt daɣen di tneqqiṭ-agi, neqqim ahat rruba d leksiwa-agi, rruba-agi d isem n tefransist, la robe, terram-tt-id neɣ rran-tt-id at zik ar teqbaylit, fkan-as isem n rruba akked leksiwa. Yettma yezmer ad d-nini taqendurt tkessiwt, taqendurt n leksiwt. Qqaren zik taksiwt. Taksiwt? Ah, min taksiwt, taqendurt. Taqendurt, voilà, uɣan civilisés ciṭuḥ Leqbayel, ssawalen-as rruba, yay. Rruba, ternuḍ leksiwa. Bɣiɣ daɣen ad kent-id-sseqsiɣ, ma ulac uɣilif, ay adra d taqendurt kan iwaquren neɣ Leqbayel akk ahat nnant-iyi-d ula d ticerfawiyin, Ah, Leqbayel anga llan. D tagi ttlusun? Ah, d tagi. D taqendurt yesren? Ah, d taqendurt yesren, icebḥen. D ttarix-nneɣ. Wagi d amezruy-nneɣ, Leqbayel. Ur t-nettaǧǧa ara. Lḥemdullah, atan yuɣal-d. Ha, ini-as lḥemdullah, nedder, yuɣal-d, tuɣal-d tjaddit. Ncallah ad d-yuɣal kullec. Zemren ad ten-yemḥu. Akka, d tidet. Ad d-uɣaleɣ ɣur-m, a Yasina. D acu-tt tqendurt-agi telsiḍ akka? D taqendurt n jida. D kemm i tt-ixaḍen? Ah, d nekkini. Ay acki tettxiḍ ad telseḍ, yay. Lɛali-t. Yasina, ay adra akka d timɣarin i d-yettrazun ɣur-m s waṭas, neɣ d tilmeẓyin, neɣ llant irkelli, neɣ? Ttazunt-d akk, ttazunt-d tmeẓyin, ttazunt-d temɣarin, tislatin, akk. Cukkeɣ ihi ufant ɣur-m ciṭ n rrxa ahat, imi ttrazun-t, neɣ? Izmer lḥal, imi ttazunt ɣur-i, izmer lḥal si rxisa. Izmer lḥal, d xalti Ferruǧa ara ɣ-d-yinin. Amek a xalti Ferruǧa, si rxis cwiṭ? Ah, si rxis, lḥemdullah. Tettaɛab? Rebbi ṣṣeḥḥa, ad s-ifk Rebbi lbaraka. Atan deg wasmi d-usiɣ dagi, nekkini kan ahat xaḍeɣ xemsa neɣ setta. Igerrez. Ana ttwenniɛ lexyaḍa. Nettat imi xaḍent, tina xalti Ferruǧa. Tagi d nettat txaḍ i teslit-iw. Nekk xaḍeɣ ɣur-s, mazal ad s-d-rnuɣ. Ncallah. I xalti Malika, yettɛǧab-am akka tiqendyar-agi tettxiḍi akka yelli-m? Ɛeǧbent-iyi. Imi d yelli-m neɣ ɛeǧbent-am? Ala, teddem ṣṣenɛa-iw. Tettxiḍiḍ kemm a xalti Malika? Ttxiḍiɣ, zik ttxiḍiɣ. Zik ttxiḍiɣ, xeddmeɣ ṣṣxab-inna, xeddmeɣ iqunǧan-agi, xeddmeɣ kulci, ẓeṭṭeɣ iẓeḍwan-agi. Tura teddem ṣṣenɛa-iw, kkrent-d yessi-d. Allah ibarek, d tagi d dderya iṣelḥen akken qqaren, Ad ddmen akk ayen xeddmen imawlan-nsen deg wayen lɛali. Ha, tura zik xeddmeɣ kulci, teddem tura yelli ṣṣenɛa-iw. Tura nekkini aql-i rseɣ di tezmert-iw d tamuḍint helkeɣ. Ad kem-yecfu Rebbi, ncallah. Tura teddem yelli ṣṣenɛa-iw, tura ncallah ad ten-neḥḍer akk i rrbeḥ-nsen daya. Ncallah, i tqendurt n... Ad yelli i tt-ixaḍen. Attan acki-tt ayenni. Ah, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ihi, ayen telsamt akk ass-agi d Yasina, yak? I tqendyar-agi timecṭaḥanin daɣen d kemm? Mačči nekk i tent-ixaḍen tigi, tigi d leqrar n zik-nni. Amek as, ḥku-yaɣ-d ɣef tina, Yasina? Tagi, s tagi tetteddu teslit zik-nni akkin. Yettmassen tmeɣra d taggara tles. Taggara tles, akkagi, akka d-lsen akka taggara tles. Tagi neɣ tagi, kif kif. D yiwet, akka i tetteddu teslit zik. Mačči s la robe blanche-nni yerkul. Xaṭi, mačči s la robe blanche, akkagi tettlus, akka tettlus, akka. Akka tella akka, tagi tettlusu teslit. Wagi d ssxab, akka txeddmen daɣen. Tettlusu wagi. Ad ternu timeḥremt-agi, taqendurt d teksiwt. Ṛṛuba d leksiwa i ṛṛuba d leksiwa. Tigi i tt-ixaḍen d amɣar n zik-nni akkinna, ad t-yerḥem Rebbi, qqaren-as Ceɛban At Baznut. Tigad-agi i yettxiḍi zik. D netta i d-yebdan akk. D netta akk i d-yebdan lexyaḍa-agi i tlawin. I tlawin, uɣalent lemdent seg ta ɣer ta. Si ta ɣer ta, imiren. I cebḥent teqcicin-nneɣ, aḥuddu, aḥunnu. Xalti Ferruǧa neɣ xalti Malika, tislatin n zik, am akken d-tenna Yasina, akka i ttlusunt zik-nni, ṭṭfent di tjaddit, ṭṭfent. Ass-agi nebɣa ad nɛaned iberraniyen, acrurd, amek akken, ɛerqeɣ, nebɣa acrurd n tsekkurt, ɛerqeɣ tikli n tyaziḍt. Voilà, donc neqqim di tlemmast. Xalti Ferruǧa neɣ xalti Malika, amek i tetteffeɣ zik teslit seg uxxam imawlan-is, neɣ? Teffeɣ-d di leɛnaya n baba-s. Ad tezger, ad izger baba-s afus-is akka. Irden, irden, ma teddu, ma truḥ s axxam-is. Ad teffeɣ di leɛnaya n baba-s, ad truḥ, ad tawi at uxxam-is. Yettmi ilaq ad yexdem akken i ufus-is, netta ad yexdem akka, ad iɛeddi, ad tɛeddi ddaw-as. Di leɛnaya n baba-s. Akka i s-qqaren, di leɛnaya n baba-s. Ad tɛeddi di leɛnaya n baba-s, ad taweḍ s axxam-is, ad tɛeddi di leɛnaya n umɣar-is, yak. Yexdem akka daɣen. Yettma teffeɣ-d si leɛnaya n baba-s, ad tuɣal ar leɛnaya n umɣar. Umbeɛd i tagi n yirden i d-teqqaremt akka, amek? Tura tagi n yirden mi d-teffeɣ deg uxxam imawlan-is, ad taweḍ ad taf agertil ihegga, ad taf tagersa, ad taf irden n Dda Bubertil-nni, ad taweḍ tger aḍar-is daxel n tgersa-nni. Ad tewwet tamellalt di tewwurt. Akken nxeddem, ad tewwet tamellalt, ad tekcem. Tamellalt yewwan neɣ tayeḍ? Tazegzawt. Tazegzawt. Akka di tewwurt. Ad nɣel, umbeɛd neɣ ad tenɣel, ad tenɣel cwiṭ kan. Ad tenɣel cwiṭ. Ad tekcem. Ama irden-nni ad teɛfes fell-asen, ad tger aḍar-is daxel n tgersa-nni. Ad teqqim fell-asen Dda Bubertil. Ad teqqim, agertil-nni yeqqim 7 ayyam, ur tekkes ara. Asmi i d-kksen, ad nessewwen d uftiyen. Ad nessewwen d uftiyen. Ad ftin wussan-is. Ad ftin wussan-is. Wa yettزريع-iten, zzerriɛa, ad tefti. Ad tefti. Wa yessewway-iten d uftiyen. Akka. Acki-ten leɛwayed n zik. Ahat tessaramemt-as n wass-agi ad d-uɣalen akk leɛwayed-agi. Ncallah. Ncallah. Ad tt-id-txedmeḍ am zik. Terbeḥ. Ay d-tessiwleḍ ad filmiɣ. Ncallah. Ɛerḍeɣ-d iman-iw ar tmeɣra ihi. Ncallah. Ncallah ya Rebbi, s teɣzi leɛmur-nkent. Ncallah. Ncallah ya Rebbi. Ncallah ya Rebbi. Mazal yiwen daɣen ad t-id-iniɣ, zik mi nruḥ ad d-nessu tislit, zik tislit. Ad nruḥ s abasal. Ad nruḥ s abasal ad d-nessu tislit, ad nexdem tamellalt deg uɣanim, ad nexdem tafulart tazegzawt. Mi tt-niwi s abasal ad tsew, ad tessenɣel lfal akka daxel lbila n waman. Ad tessenɣel lfal-nni ɣer daxel lbila n waman, ad yili laman. Tamellalt-nni ad tt-yewwet akka wabɛaḍ, ad tt-yewwet wabɛaḍ akka. Tecfiḍ-as? Akka. Anida basal, dagi neɣ deg udrar? Basal n dagi. Dagi. Ma zik-nni, lɛinṣer iwaquren. Deg udrar. Acki-ten leɛwayed-nneɣ. Yasina, ad d-uɣaleɣ ɣur-m i kemmini, ahat tessarameḍ akka ad d-tuɣal tudert n zik, neɣ teɛǧeb-am tudert n wass-agi? Lɛali, ma d tin tura, ma d tin n zik. Mi nessaram ad d-tuɣal tin n zik. Ad d-tuɣal tjaddit-nneɣ, ad d-tuɣal teqbaylit. Tjaddit-nneɣ n zik. Tanemmirt. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, yack-itt tɣimit akka n teqbaylit, ama d tilawin-agi n lbaraka, ama d tucbiḥin-agi timeẓyanin, ama d tabaḥant-agi-nneɣ daɣen Yasina, i yettcebbiḥen tilawin-nneɣ d teqcicin-nneɣ s tqendyar-agi d iselsa n Leqbayel, nniɣ-d ama d wid n zik neɣ tura. Yasina, awal-im n taggara, ahat tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ azul neɣ ad Ad sɛeddiɣ akk azul i wigad akk d aɣ-d-isellen, wigad yettabaɛen, s-nniɣ akk azul. Suref-iyi, kemm tettabaɛeḍ-iyi? Ad tabaɛeɣ-kem. Yettaɛǧab-am wayen xeddmeɣ? Ttabaɛeɣ-kem. Tanemmirt. Min yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka ass-agi. Tanemmirt, nekk ssarameɣ-am daɣen afud igerrzen di ccɣel-agi. Ncallah ad d-teflali tqendurt n Leqbayel, ad d-tuɣal tjaddit, ass yecban ass-agi. Tibaḥanin-agi timeẓyanin, iwumi ad tesɛeddimt sslam, neɣ d acu ad d-tinimt? Inimt-as azul akk i wigad i ɣ-d-yettmuqulen. Azul akk i wigad akk i ɣ-d-yettmuqulen. Di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Tanemmirt. Xalti Ferruǧa, awal-im n taggara. Akka, acu ara m-d-iniɣ nekkini tura, ncallah ad kem-iseḥḥi Rebbi, ad tiliḍ, ad kem-id-neɛreḍ s wayen lɛali. Ncallah ad yekkes Rebbi lehlak-agi, ad yeldi Rebbi tiwwura, ad d-asen yiɣriben, nxeddem timeɣriwin, ad nefreḥ. Amin a Rebbi. Ad sellmeɣ akk ɣef leḥbab-iw, ad sellmeɣ akk ɣef atmaten-iw, ad sellmeɣ ɣef warraw-iw. Tanemmirt. Xalti Malika, awal-im n taggara. Azul akk fell-asen kra ɣ-d-yettmuqulen irkelli. Kemmini, am yefk Rebbi tujjiɛa. Ad yessali Rebbi leɛlam-im. Ncallah ad kem-id-nettaf kan akka kan mi nxeddem lfuruḥ, ad kem-id-nettawi. Ncallah, ncallah. Ad yeḥrez Rebbi arraw-im. Ncallah, ncallah ala lfuruḥ ara yilin. Ncallah. Timlilit n teqbaylit daymen d timlilit n lferḥ. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Wigad i ɣ-d-yettwalin di rebɛa n tɣemmar n ddunit, gemmaḍ akkin, gemmaḍ akka. Asirem-nneɣ ad d-tuɣal teqbaylit d ccbaḥa n wussan n tmurt n Leqbayel. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.